divine folie. Je veux être celui qui, sur sa chevelure, attache un brin d'ortie avec la grappe mûre, qui danse titubant, bestial et divin, et porte la nature entière dans son sein. Celui qui sent frémir et couler dans ses moelles, l'âme errante du vent, des mers et des étoiles, accroche à sa ceinture en un même bouquet la ronce, le chardon, la ciguë et l'œillet, qui, ne distinguant plus son regard de l'aurore, sent parmi les couchants sa chair qui s'évapore. Je vais être celui qui rit dans le soleil et savoure le jour ainsi qu'un fruit vermeil. Le berger ou l'atlas dormant sur la javel, comme un enfant bercé aux genoux de Cybèle. Je marcherai rêveur, épris de l'inconnu, aux sentiers ignorés, froissant de mon pied nu l'herbe, le laurier rose et l'ingrate bruyère, debout sur les sommeils, libre dans la lumière, mendiant triomphant, le tendré vers l'éclair, le geste avide de mes bras à travers l'air. Je serai le glaneur idéal qui recueille la rosée au matin, le rayon, le reflet du fleuve et s'en nourrit. Le gueux dans la forêt élevant son palais frissonnant sous les feuilles. Possesseur des trésors qu'on dédaigne, j'irai boire aux lèvres du vent quelques nectars sacrés, frôler à l'eau qui fuit par les mousses humides, le torse transparent des pâles nérides. Et jouissant des odeurs, des sons voluptueux, avec les sens aigus d'un sauvage et d'un dieu, je glisserai subtil à l'herbe où le vent joue, et je serai le bon du décor qui s'ébroue. Étoile qui brille au bord du ciel serein, tendresse de la nuit qui monte et qui m'étreint, mystérieux baiser, soupir sur le rivage, du flot diamanté où se mire un nuage, fantôme deviné de blanche déité, accordez à mes vœux votre complicité, accordez à mon cœur la grâce qu'il implore, la divine folie. Et toi, morne et lébore, que ton rameau flétri se dessèche infécond, qui guérit de l'ivresse et nous rend la raison.